Na Noda Viti, kei qasenivuli Paula Qereti. Me vaka au sa vakaraitaka tiko na wekada, eda na vakarau veitalanoa vata oqo, na qai vakamacalataki ira ga, au sa vakaraitaka tiko oqo na italanoa ni Noda Viti. Na gauna sa sivi toka vei keda na 5 ena 4 na miniti, sevu na gauna meda na veitalanoa tiko kina vata kei turaga qasenivuli Paula Qereti, ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Au sa vakaraitaka tiko, vakaraitaka vei au e dua na turaga. Ko ratou e tiko mai Moce, mai vei keitou, io. O koro va sa tiko qori na Maritime School e yasana, io. Koro lima tale ga sa mai tiko qo i Santa Rosa. Ia sa da vakavinavinaka ni o ratou mai Delemakotu, sa ratou otivi Viti tu kei vuravura. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, da sa na vakabula mada vua na noda vulagi ena isevu ni noda porokaramu ena yakavi ni vinaka nikua. Au sa vakaraitaka tiko keda sa qai ka lalai tiko mai, da tubu cake mai, levu era ni taba vata tu vata kei na turaga qasenivuli. Sa levu e dau vakatataro tu, ai, sa qai dua ka meca ni nona kila taucoko tu a vosa ni noda Viti. Ia, me vaka ga na kena ivakarau, keimami kidavaki kemuni ena bula vinaka kei na marau, turaga qasenivuli Paula Qereti. Me sa tekivu sara yani me vaka ni na lailai toka ga mai na veimama ni aua au e tarovi talanoa na yakavi nikua. Era vakarorogo tu na lewe ni matavuvale ni Radio Bula Duavata. Sa ra dau rogoca tu ga Paula Qereti, Paula Qereti, Paula Qereti. Ni rawa ni talanoataki kina mada vakalekaleka sara ni se bera ni daru goleva yani na nodaru veitalanoa ena dua tale na yasana. O cei sara mada o Paula Qereti, e sucu mai vei, e turaga sara beka ni vei, a gauna cava a gole mai kina i Viti, sa qai mai vulica o imami vosa taukei Viti, me yacova sara tu ga mai nona veiqaravi ta sa mai sota tu kina na yakavi vinaka nikua. Ni bula kemuni. Ni bula vinaka. Au ni bula vinaka kece na vakarorogo tiko, au taro mada, e rogo vinaka yani na domoqu se sega? Rogo vinaka sara tu ga. Ratou dau tukuna ga ni valagi loud and clear. Seti, seti. Malo, malo tau. Ia. Ia, vinaka vakalevu na taro. Au sucu mai Igiladi na koro Rugby. Na vanua e tekivu sara mai kina na qito na rakavi, e. Na loma ni vanua mai Igiladi. Na colo kei Igiladi, e. Ia, keitou kawa ni Ireland, na noqu ta vata kei noqu na ruarua, rau Ireland, rau qai mai sota ga i England, keitou qai mani susu kina na veitacini mai na koro qori mai England. Ia, au se gone lailai sa tiko, au vakila niu taleitaka vakalevu na vuli vosa. Au tekivu na vosa vakaFaranise, au tekivu qai dewa ina vosa vakaJamani, au vakaroi ruarua kina. Oti qori au qai voleka mai oti noqu secondary, sa qai tukuni tiko niu, au sa rawata noqu pasi ni university, sa qai tukuni tiko me o iko mo yabaki dua, vakacegu mada na vuli, wavoki ti vuravura. Au qai kerea e dua na scholarship ni, e dua na ilavo ni gade, vata kei na dua na vakasala vua e dua na turaga na koronivuli au vuli tiko kina, e dua na turaga na yacana o Philip Snow. O koya a vakalesilesi vakamatanitu na gauna vakoloni, kena ikarua, e kapitani ni timi ni Viti ni kirikiti. Koya sara ga e vakabulabulataka na kirikiti na veivanua e Viti, wili kina o Lau. O koya sara ga na vuna e tiko kina e dua na simede ni kirikiti na loma ni rara kece mai Lau. Baleta na nona yavavala na turaga na gauna se dio kina mai Lomaloma. Ia. Qai nona lesu i Igiladi qai lai dauniyau ni noqu koronivuli. Koya qai vakasalataki au, kevaka au via lako i Viti, au na qai vola dua na kena ivola mo lai qasenivuli kina. Au sa mani lako mai, au mai qasenivuli yabaki dua ina Ratu Kadavulevu mai Lodoni. Au lai tekivu kina noqu vuli vosa vakaviti, tekivu kina noqu vuli vei ira na gonevuli kei ira na qasenivuli ena gauna ya. Wili kina na turaga na Tui Ono sa mai yali, o Waisea Davuiqalita. Koya sara ga e dua na noqu qasenivuli vinaka ni vosa vakaviti. Ia, o ira kece na qasenivuli mai Lodoni, vata kei ira na gonevuli era vakavulici au. Au taleitaka vakalevu noqu qai lesu tale mo lai vuli i Cambridge, sa sega soti niu taleitaka na vosa vakaFaranise kei na vosa vakaJapani. Au sa mani vakadidike ga na vosa vakaviti mai Cambridge. Na oti ya, keirau veivolavolai kei na dua na turaga ni Amerika, tiko mai Hawaii. Qai tukuna o koya niu rawa ni lai tosoya na noqu vuli mai na University ni Hawaii. Au mani dewa sara i Hawaii, lai rawata kina na noqu master kei na noqu doctor. Oti ya sa qai ratou sureti au na turaga oqori, turaga ni Amerika, Meu mai dau ni vakadidike ni tabana vou ni, se yaca tiko na gauna ya na ivolavosa vakaviti. Ena ruku ni veiliutaki ni turaga Prime Minister na gauna ya o Ratu Mara, e. Au sa mani lako mai kina, au vakadau ni vakadidike ni tabana ni vosa vakaviti, me yacova na gauna au sa dewa kina ina University ni Cavutu Pasifika, ko koya tiko kina qo. Vabeka ya na kena vakamacala, Tau. Vinaka saka vakalevu. Ia, levu sa ra tukuna tiko na nomu sa mai veiqaravi tiko i Viti. O ni sa qai laki okati ena, se o nu sa qai lai volai ena itikotiko vakaturaga mai Delaimakotu. Ni vakadeitaka mada, e lako vakacava na isema o nu sa kai moce tu kina ena yakavi nikua? Io, sa malo Tau, e rua tiko na isema, e. Matai ni isema, noqu se vuli tiko, noqu se qasenivuli mai Lodoni, na dua na noqu gonevuli, e gone ni Delaimakotu, na yacana o Juta Koto. Juta Koto, io. Io, tamana, e tiko ga mai na koro, tiko mai na koro nikua. Tamana ko Jone Vakaloloma, e dau kacivi tiko na Tui Yawa. Ia, sa qai sureti au o gone qo na gauna ni sereki balavu meu gade sara i moce. Sa dina. Ia, au mani, au rawata kina, au lai, au wavoki na sereki balavu, dua na wavoki balavu au cakava tiko, Viti Levu, Vanua Levu, Lomaiviti, Vanua Balavu, Lakeba, mai Lakeba au qai vodo ina waqa ni Viti, waqa voce dau yacana vei keimami, meu yaco kina i moce. Au yaco i moce, sa qai lako sara vei noqu ta, Jone. Ta Jone, au qai tarogi vei o Jute, ka o koya sega ni lako mai. O ya vinaka, veitalia, o iko sa na luvequ ga. Ko sa qai tamaqu kina o Jone mai Tui Yawa, mai moce. Ia, e dua tale tabana, i muri noqu sa mai tekivu cakacaka i Viti, au qai, au se sa cauravou, e, sa cauravou lailai, au vakararavi ena so na vale ni ovisa mai Nasova. Kena imatai o Beni Naiveli, turaga kilai levu sa mai yali. Ia, accountant. Ia, kena ikarua o Wesley Vakaloloma, turaga tale ga ni moce, turaga ni ovisa. Tiko qo. Ia, maroroi au vakavinaka sara tiko na nona vale, na nona, na itini ni luvena, qai noqu yaca, e tiko qori Merika na gauna qo. Ko Paula. Ia. Paula Vakaloloma. Paula, dau, ko na tiko e Vakaloloma, io. E gone dau vatagi. Vatagi, ia. Black Rose. Qo e matau dau vei ratou na isevu ni Black Rose qori, io. Io. Ia qori matai ni noqu yaca. Sa qai au wili tale ga kina i moce vei Wesley, me noqu ta tiko o Wesley. Sa dina sara. Vinaka sara vakalevu, vinaka vakalevu qasenivuli Paula. Vakabauta sa matata ya na vanua era sucu mai kina rugby mai Igiladi, na vanua tale ga tekivu tu mai kina Paula, William Webb Ellis, sa mai yacana tu kina na World Cup na William Webb Ellis, lako tiko ga mai ya mai Rugby Town ya, sa mai sema sara tu i Delaimakotu. Okay, keimami sa kila vinaka, sa turaga ni moce tu qo na wekaqu qo. Sivi na 5 ena 12 na miniti. Okay. Daru sa na lade sara mada na noda veitalanoa ga o ni dau kilai levu tu kina. Oya na noda vosa vakaviti. Keda qai sucu ga mai Viti taucoko, dina ni o mai Kadavu, vosa ni Ono i Lau, vosa vakaKadavu, vosa vakaLau, ia ni da sota na lewe levu, sa da vosa tu ga vakaBau. Ni rawa ni vakadeitaka mada vei keda na vakarorogo tu qo. E mada ga da veitalanoa tu na retio qo, da veivosaki tu ga vakaBau. Ia. Sa ya sara ga na vosa dina vakaviti, se dua tale tiko na kena iwasewase, qasenivuli? Ia, vinaka vakalevu sara. Na taro vinaka qori. Eda dau vakatoka na vosa eda veivosaki kina vata kei na vosa daru vakayagataka tiko qo. Eda dau vakatoka me vosa vakaBau. Ia, meda kila, e sega ni vosa mai Bau. Oi. E vakatokai cala, io. Na vu ni kena vakatokai me vosa vakaBau, baleta na gauna eratou tekivu veivakalotutaki kina na italatala kaulotu, eratou a tekivu mai Lakeba, eratou vulica na vosa vakaLau. Oti ga e vica na yabaki eratou qai dewa i, eratou via dewa i Bau baleta ni vanua kaukauwa, e. Ena gauna ya, da vaka me veiliutaki ena yasayasa i cake mada ga e veiliutaki tiko kina o Bau, vata kei Rewa, vata kei Somosomo, vata kei Lakeba. Io, eratou sa via tekivu, se tosoya na nodra kaulotu ina yanuyanu turaga o Bau, qai sega ni vakadonui. Sa ratou mani kerekere tale vua na turaga na Roko Tui Viwa. Sa qai vakadonui me ratou tiko i Viwa, me vaka da kila, dua na talatala tu mai Viwa, Misioniti. Misioniti, a lai qele tale ga mai Viwa. Ia, o Jone Oniti, dau kacivi tiko Misi Oniti. Ia, e na gauna e tiko kina mai Viwa sa qai tosoya tale tiko na nona vuli vosa vakaviti. O koya sa ta oti mai Lakeba. Sa kila vinaka na vosa vakaLakeba. Na nona qai vakadewataka na iVola Tabu kei na ivola ni vuli lotu, me sa tabaki ena vosa vakaviti, e wakia vata na vosa vakaLakeba vata kei na vosa vakaBau mai Viwa. E sasaga vinaka, ia, e sega ni rawata me vola sara ga na vosa vakaBau. Dua mada na kena ivakaraitaki. Mai. E vakayagataki, kevaka o wilika na iVola Tabu. E dina na iVola Tabu eda vakayagataka nikua, e sega ni nei Misi Oniti. Sa veisau. E veisautaka o Misi Faisoni. Ena vosota, sega ni Misi Faisoni, o Misi Lagamu. Ena 1992. E veisautaka e levu na ka. Vei au, e sega ni veisau vivinaka. Ia, eratou vakatoka na vosa e volai kina na iVola Tabu me vosa vakaBau, me ka ni politiki beka se ka ni marimari vua na Vunivalu, me makutu, me tokatokataka beka ni vakayagataki na vosa vakaBau ena ivola, na iVola Tabu, e. Ia o koya se bera tiko ni lotu. Ia, na vosa era vola ena iVola Tabu, na italatala, e sega ni vosa vakaBau, e nodra vosa ga, vosa vakaviti na italatala. Da kila kina ni da levu na gauna eda wilika na iVola Tabu, me vaka, e a sa qai lako ko koya ki kea ka sa kitaka na ka koya. Mataqali vosa vaqori, e sega ni vosa vakaBau, e sega mada ga ni vosa vakaviti. E vosa vakaviti, mataqali vosa vakaviti, era vosataka na italatala. Era kaya na koi koya, baleta ya na vosa vakaLakeba. Era kaya na ki, lako ki Lakeba. Baleta ya na vosa vakaLakeba. VakaBau sega, vakaBau i. O lako i vei, au lako i Lakeba. Levu tale na kena duidui. Ia, era vakatoka me vosa vakaBau, me yacova nikua, eda vakabauta ni vosa dina mai Bau na vosa ya. Me vaka na tiko mai Lekutu, e sega ni vosa vakaBau na Lekutu. Keda ni da veivosaki, eda kaya, au lako ga mai nikua. Qori na vosa vakaviti raraba, ni yanana vei keimami na dau ni vosa. Ia kena vakaBau, au lako la mai edaidai. Sa dina. Ia na vosa vakaBau. Nikua, vosa vakaviti raraba. Tautauvata na kena ibalebale. Vei ira mai Bau era kacivi tinadra nau. Okay, na vosa vakaviti raraba, eda kacivi tinada na na. Na. Vu mai na vosa vakaLau. Ia sa vakayataki raraba tiko. E dua mada na yaca ni ika. Yacana kele levu na qitawa. Eda dau siwa qitawa, e matasawa, e yacana vakaBau na qiawa, sega ni qitawa. E levu tu na duidui vaqori. Kena ibalebale na vosa eda vakayagataka raraba tiko, sa vakatokai vakadaunivosa me vosa vakaviti raraba. Nodra vosa mai Bau, e nodra ga mai Bau. Koya ga beka ga ya. Vinaka saka vakalevu, au vakabauta levu sara na ka sa da na qai mai kila tiko ena gauna oqo, e tiko ga na vosa vakaBau edaidai, o raraba nikua. Ia, ni tukuna tiko na iVola Tabu na gauna e volai kina, me vaka ni a liu mai Lakeba sa qai lai marici tiko ena vuku ni vakasama me rawa ni veisau na turaga na Vunivalu me lotu, lavetaki tiko yani kina na vakasama. Ia, ke bale na Vola Tabu da, na kena lavetaki ya, e levu sara tu ga kina na vosa vakaLau, se vosa vakaviti raraba, se vosa vakaBau. E veiwaki tu, e. E levu dina kina na vosa vakaLau, kena dua kena ivakaraitaki ni vosa vakaLau. Lekutu. Tiko mai Lekutu. Tiko mai Lekutu. Io. Qori vosa ga vakaLau, e vosa tale ga vakaVanua Levu, so na vanua mai Vanua Levu. E sega ni vosa vakaBau, se vosa vakaviti raraba. E maroroi tiko ga na iVola Tabu. E so e vosa era taura cala, e? Na dau ni vakadewa. Me vaka na vosa cava soti era taura cala na kena ibalebale. Sega ni taura cala, me vaka na so na vosa vakalotu, me vaka na italatala. Au sega ni vakabauta ni tiko na iVola Tabu. Ia na italatala, e sega ni vosa vakaBau, e sega ni vosa vaka, e sa vosa vakaviti raraba nikua. Ia, e vu mai na vosa vakaLakeba. Baleta na italatala ena vosa vakaLakeba, kena ibalebale na italai. Ke o kaya mai Lakeba, na gauna ya ke o kaya, e dua tiko noqu italatala. Kena ibalebale e dua tiko na noqu italai. Sa qai yaco kina me yaco ni talatala, na italatala, na italai ni Kalou, sa vakatokai me italatala. Ia na gauna sa qai dewa kina na lotu e Bau, era sega ni veisautaka na yaca ni talatala me sa yacana na italai. Era maroroi tiko ga na yacana mai Lakeba. E vata ga kina na macawa. Io. Io, macawa, eda kila tiko na macawa, ya na loma ni rua na Siga Tabu, na siga Moniti, Tusiti, Cavusauti. Na ka kece qori, sega ni ka kece, ia levu na yaca ni siga, vata kei na vosa na macawa, e vu mai Lakeba. Baleta mai Lakeba, ke lau taucoko na macawa, e kena ibalebale na maliwa. Na maliwa, e votukai mai maliwa ni Siga Tabu. E dua na macawa. Kevaka e tiko na macawa ni vale, qori vosa vakaLau. E vakabau e tiko na maliwa ni vale. Maliwa ni vale. Vakabau, maliwa ni vale. Ia, au e tatou macawa kei ei. Io, qori e tatou macawa i qori. Io. Okay. Koi koya. Na vosa na macawa e vu mai na vosa vakaLau. Io. Ia ni sa qai dewa i Bau, Ciwa, Rewa na lotu, e sega ni veisau me yaca na maliwa, baleta ni sa ciqomi me vosa ni lotu, me kena ibalebale na macawa. Na imatai ni nodratou vakadewataki na iVola Tabu na italatala, eratou vakayagataka na yacana vakaToga. Eratou kaya na macawa, era kaya na wiki. E vu mai na vosa vakaPeritania. Matai ni siga ni wiki. Io, matai ni siga ni wiki, karua ni siga ni wiki, vaqori. Io, vakalailai ga sa veisau me maliwa. Sa dina. Vosota me macawa, sega ni maliwa, me macawa. Ia, qori e vosa vakaLau, me yacova nikua, eda vakayagataka tiko ena vosa raraba, ia e vu na vosa qori mai Lau. Vinaka saka vakalevu, qasenivuli, sa vinaka. Ni tou lesu mada ga na kena vosavosataki vakapalagi na basics, e? Moniti ki na Siga Tabu. Ke sa kila, Moniti, Tusiti, Vukelulu, Lotulevu, Vakaraubuka, Vakarauwai, Siga Tabu. Siga Tabu qori, io. Ia, e Viti raraba e kilai kina ya, se so tale na vanua era. E sega, e dua ga e tautauvata na Siga Tabu. Vakavo ga mai Nadroga, ni ra cavuta na Sa me Ha, era veisautaka me Higa Tabu. Higa Tabu. E kena vo e duidui, io. Io. Moniti kei na Tusiti, mai Lau, kei na so tale na vanua, e sega ni tini na i, e tini na e, Monite. Monite. Tusiti. Io. Tusiti. Qori mai Lau. Io. Io. Ni yaco ena siga Vukelulu, e levu tu na yacana. Io, mai, mai, mai. Lau, cava? Keitou mai Lau. Siga Vunau. Siga Vunau mai Lau. O Vukelulu. Io. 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 Siga Vunau. Dua tale vanua. So tale vanua, me vaka mai Kadavu. Kadavu, mai Tavuki mai Kadavu. Na siga Burilulu. Siga Burilulu. Right. Io. Ia qori e lako mai na vosa vakaToga. Na kena vakaToga na Pulelulu. Pulelulu. Na kena vakaToga na Pulelulu, e lako mai na vosa vakaTahiti. Baleta o ira kai Tahiti, era matai ni matalotu me ra vakalotutaki Toga. Me vaka i Viti tale ga, era liu mai na kai Tahiti, qai muri mai na turaga ni Peritania, ena veivakalotutaki. Ia na Pulelulu e vu mai Tahiti. Dewa i Toga, Pulelulu mai Toga. Oti ya sa qai lako mai Viti, e so na vanua me vakataki Kadavu kei Nadroga, e sa cavuti na Pulelulu me Burelulu. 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 Io. Ia, so na vanua, me vaka mai Bau, Rewa, e sa cavuti me Vulelulu. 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 Ena vosa vaBau ya? Io, ena 100 vakacaca na yabaki sa oti. Qai rauta ga na yabaki 1890, sa veisau kina na Vulelulu me Vukelulu. Koda sa mai ciqoma kece tu qo. Io. Ia na Vukelulu qori, e vu mai na Vulelulu. Vulelulu. Io, Lotulevu. Lotulevu, na yacana vei keitou mai Lau a cava? Siga Vunau. Sega, sa oti a Siga Vunau. O, Siga Dakuna, Dakuna, Dakuna. Donu, Dakuna, Siga Dakuna. Io. E, Siga Dakuna. Vosota, au guileca e dua na ivosavosataki ni Siga Vunau se Siga Vukelulu, mai Vatulele. O Vatulele e dua tani tiko na yaca ni siga. Io. Okay. Na yaca ni Siga Vukelulu mai Vatulele, na Lotulevu. Oi. O keda na Lotulevu, e siga terava na Vukelulu. Mai Vatulele, na Lotulevu na Vukelulu. Au sa qai bau rogoca vakadua e noqu bula qo, ni o ratou na wekaqu mai na Limo Levu, ni bula vinaka na gone turaga tu e Kubu. E, Vukelulu e Lotulevu vei iratou. One day ahead. Sa dina. Io, isa. Ni da dewa ena siga Lotulevu, ko e kilai raraba, sa kaya o sa siga dakuna mai Lau, me vaka ni wili tiko me daku ni siga Vunau. Dakuna kena ibalebale, daku ni siga Vunau. Na siga Vunau, baleta ni dau yaco kina na lotu Vunau ena loma ni macawa. Okay. Tovo ni lotu Wesele. Io. Io. Oti na, ia mai Vatulele, na yacana na Daku Lotulevu. Yaca ni siga Lotulevu. Daku Lotulevu. Mai Vatulele? Io, Vatulele duadua. Lotulevu na Vukelulu, Daku Lotulevu na Lotulevu. Donu. Sa dina. Vinaka vakalevu, qasenivuli. Io. Vakalevu, oti qori sa qai na Vakaraubuka, ko Lakeba vata kei Ono, e vakayagataki kina e dua na vosa, e sega tale e dua na vanua e Viti e vakayagataki kina, na cava? Na siga Faraite. Donu! Siga Faraite. E, Ono ga vata kei Lakeba. Qai sega ni o Lakeba taucoko, so ga na vanua mai Lakeba ra vakayagataka. Ia qori e lako vakadodonu mai na vosa vakaToga. Ia cava kena vakaToga, Faraite sara ga? Ia, Falaite, Falaite vakaToga. Falaite, sa mai Faraite mai Ono vata kei Faraite i Lakeba, i Lakeba vata kei Ono. Io. Oi, se a vakataukata taucoko? Sega, sega, kemudou ga. Okay. E, io. Onavo. Io, keimami. Io. Vakaoti ni vola. Vakaoti ni vola. Ni cavuti na vakaoti ni vola, qasenivuli, e cava e oti kina na ivola? Sa oti na ivola se? Sega ni oti na ivola, e oti kina na wili vola. Baleta na wili vola na yaca makawa ni vuli. Oi, vinaka, vinaka, vinaka. Ia, na vuli e tekivu siga Monite, qai oti ga ena siga vakaoti vola, se vakaoti wili vola, vakabalavu, dau vakalekalekataki me vakaoti vola. So ra kaya vakatini vola, vakatini vola, e vakalekalekataki. Ia qori vakayagataki Lau taucoko. Vakaoti vola. Vakaoti vola. Io. Au vakabauta e vakayagataki tale ga mai Vatulele, kei na so tale na vanua. Ia levu tale na vanua i Viti Levu vata kei Vanua Levu, era vakayagataka na siga ni Vakaraubuka, era kaya na Vakaraubalavu. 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 Ia levu sara na vanua i Viti Levu era kaya siga ni Vakaraubuka. Kato mai Nadroga, e? Io, Vakaraubalavu, Nadroga. Era na, e baleta tiko na vakavakarau ni Siga Tabu, e. Ena vakasama ni vosa vakaViti raraba, na siga Vakaraubuka, eda vakarautaka kina na buka. Na siga Vakarauwai, eda vakarautaka kina na wai. Baleta ni tabu na cakacaka kece ena Siga Tabu. Ena lawa makawa ni lotu Wesele. Sa sega ni muri soti ena veivanua ena gauna oqo. Ia, na koya gona na siga Vakaraubuka, e tiko na Vakaraubuka, e tiko na Vakaraubalavu, e vaka tale ga kina na siga Vakarauwai, e levu na vanua e Viti e yaca na Vakarauleka. Se Vakarauleke. Vakarauleka. Io, Vakarauleka se Vakarauleke. Sa dina. Ia na, ia na vavarau ni Siga Tabu, e? E vavarau ni Siga Tabu. Ia, ni sa yaco ena siga cava tale? Siga Vakarauwai? Sa yaco kina. Vata kei na Cokanaki. Cokanaki, siga mai Lau. Io, sega ni o Lau ga, Vatulele tale ga, siga Cokanaki, Taveuni tale ga, Cokanaki, levu na vanua. Baleta ni Cokanaki ni Siga Tabu. Na cokanaki na vaka me vakavakarau, vakarau na kakana, e? Balebale ni Cokanaki. Ia, Siga Tabu sa to veisau e yacana, sa dua tiko. Io, e veisau ga na mai Nadroga me Higa Tabu. Veisau na sa me ha, Higa Tabu. Ia na veivanua i Viti, yacana tiko ga na Siga Tabu. Vakavo, nanuma tiko vei ira na wekada lotu Kavitu. Ia. E yacana vei ira na Siga Sade. Siga Sade. Io, era qai vakatoka me Siga Tabu, koya e yacana vei keda na sega ni lotu Kavitu, na Siga Vakarauwai, se Siga Cokanaki. Siga Cokanaki. Siga Sade tiko vei ira na lotu Kavitu, e. Au nuitaka ni sa da tekivu vinaka na noda veitalanoa. Au kila ni sa levu na ka sa da vakaraica tu na gauna oqo, na toso ni vuravura. Da vakavinavinaka ni rawa ni gole mo qasenivuli me kauti keda tale mai, me da raica tale mada e so na ka da lakolako. Au mada ga au sa qai bau kila tu, o ratou na veiwekani mai Vatulele. Ia, mai Vatulele. Na Vukelulu sa lotu levu tu vei iratou. Sa vinaka na siga, e? Ia, ni da, na nomu dikeva na vosa kece vakaviti, nikua se vaka me ratou tukuna vakapalagi, introduction ga ki na veika na qai yaco tiko mai na veilotu levu, kila vakavinavinaka tiko ni na tiko na veilotu levu taucoko sara na wekaqu mai Delaimakoto qo. Qasenivuli, na nomu dikeva na vosa taucoko vakaviti, na cava na dua na vosa, o na dua na vanua i Viti o ni vulica na kena vosa sa vaka e vereverea sara ga. Au kila mai vei keitou mada mai Kadavu, e tu na vosa vaKadavu, qai tu na veimataqali vosa taucoko tale, na veitikina raki, so mada ga na koro duidui. E duidui kece tu. Ia na nomuni dikeva. 30 na mataqali vosa mai Kadavu. Ia, 30. 30. Ia. 30 na veimataqali vosa mada ga mai Kadavu. Ia, na nomuni Viti taucoko na 14 na yasana, o cei na vosa sa bau vaka me o ko drakai sara ga, se sa bau dredre sara ga me da cavuta? Na vosa vakacava beka? Ia, lelevu na dau taroga tiko qori, vinaka vakalevu na taro. Ia sa, kena isau e sega ni dua. Baleta e dau dredre ga vei keda na vosa eda vulagi kina, e? Kevaka, ke o a susu mai Moce, ke o susu mai Moce, qai kila ga na vosa vaKalau, ena rawarawa vei au na vosa vaCakodrove, rawarawa na vosa vaOno i Kadavu, vosa vaBeqa, vosa vaBau, Rewa, ena bau rawarawa vei au. Na qai dredre sara vei au na vosa vaNadroga, vosa vaBa, vosa vaLabasa, baleta ni duidui vakalevu kena vosa au susu mai kina. Ia kevaka au susu mai Nadroga, ena qai dredre vei au na vosa vakaBau, na vosa vakaLau, vosa vakaLabasa. Ena rawarawa vei au na vosa vaNadi, vosa vaBa. Vakatau ga na veiyawaki ni vosa eda saga mai kina, vosa eda sa kila rawa tu. Sa dina sara, au kila kevaka o gone ni Kadavu na veidredre na nomu na veikila, e veiva ga na kena ibalebale, e na dredre ga kevaka o sega ni gole mai na vanua oya, e. Ia ni ra vosataka tu o ira, e so mada ga na gauna ni ra vosa tu mada ga mai e so na wekaqu mai na Muaira ni noda vanua. Au nanuma, e da lai, au mada ga au vaka da lai vakaciri tale tu noqu vakasama, e. Cava ratou kaya tiko ratou? Eda, me yacova tu ga na gauna oqo, e levu ni da lai yacova ni da na lai mate yani, vakavakaraitaki tiko, e, ka da mada ga 30 tu mada ga na kena veimataqali vosa, e. Ia, e so na vanua e Viti, qasenivuli, vaka oqo, me na noda vosa kece ko veirawarawa na gauna e vuki kina kina dua na vosa, e vaka me duidui sara ga. Vosa beka, ia na taro qori, kevaka au taroga tiko na vosa cava e duatani duadua i Viti, au na cavuta beka na vosa vakaWaya. Mai na yatu Yasawa. Mai na yatu Yasawa, wili tale ga kina o Viwa. O Viwa, mai Yasawa. Viwa rau veitara ga kei, ia, mai Yasawa tale ga. Ia. Mataqali vata na vosa na vakaWaya mada ga, Waya Serua, qai tiko na vosa vakaViwa. Ia o iratou, e duatani sara ga mai na vosa tale eso e Viti. Na vuna, veiveidredre vakalailai na vakamacalataka, e meu kaya mada ga, ena veimataqali vosa eso e Viti, wili kina Nadroga, Kadavu, Lau, ni da cavuta e dua na mataqali vosa na yacana tiko na isosomi. Se nau ni sosomi. Na nau ni sosomi, da kaya mada vaka, o yau, o iko, o koya, o keda, kedaru, kedatou. Mataqali vosa vaqori, ena vosa vaka, na vosa kece e Viti, e dau liu, me vaka na keda, ena liu na keda, qai muri na ka e tukuna na kena iwiliwili. Kedaru, le rua. Kedatou, le tolu se le vica. Okay? Keda wale ga, le levu. E mataqali vata na o iko, kemuni, le levu, kemudou, le vica, kemudrau, le rua. Kena ibalebale e tiko na ikuri, ena tiko na ikuri muri, e tukuna na iwiliwili ni sosomi. Ia mai Waya, e Viti taucoko sega tale ni dua, e Waya ga vata kei Viwa, na ikuri qori, e sega ni ikuri muri, e ikuri liu. Na vuli dua tale sara ga na ituvatuva ni sosomi. Me vaka, o keda, ia ra kaya keta, io, o kedaru, o tu keta. O kedatou, o vati keta. Sa dina. O tu keta, o vati keta. Vati keta, ia na kedatou. Mataqali vata na o iko, tautauvata ga, o kemuni, o kemu. Tautauvata kei Kadavu, kemu. Io. Kemudrau, rukemu, rukem, vosota, rukem. Rukem. Rukem, rukem kemudrau. Kemudou, vatikem. Sa via vavalagi tale tu ya. E duidui ga. Oti na gauna au na veisautaka na sosomi qori me sa sosomi taukeni, me vaka ena vosa vakaviti raraba na nodaru, na nodatou. Ena veisau tale ga kina, na tautauvata ga na kena veisau me vaka, au kevaka au kaya, na noqu vale, na lequ were. Ia. Okay, na lequ were noqu vale. Okay. Na nodaru vale, na ru, a vosota, na ru leda were. Ru leda were. Tou vale, io, nodatou vale, na vati leda were. Vereverea vakalevu na Ia, ia, na dredre sara vei iko, baleta ni sega ni matau. E vakabauta ni da vakararamataki tiko ena yakavi vinaka nikua na veivosa kece vakaviti, au sa vakaraitaka ga nikua, se da qai veikidavaki tiko ga, eda tara umauma tu ga na veitalanoa taucoko sara. Au vakabauta tale ga ni sa via yacova tale ga mai na gauna, au kerea tiko na nomuni veiosoti qasenivuli, ni me vaka ni se qai kena isevu, dou na vica tale mada ga na miniti qo. Na gauna qo sa dau tukuni tu, sa levu na vosa vakaviti vakavarada sa da mai okata tu me vosa dina vakaviti ka mani sega. Io. E dua mada, me vaka na cava ni rawa ni tukuni mada mai eso, ka eda tomika koso tu beka mai na 70, 80, se 60 beka yani, da qai vagataka cake mai. Sa da mai nanuma tiko ni sa koya sara ga na, e veisau tu ga na vosa, au sega so ni vakalewa qori, so na vosa vovou e vosa yaga, e? E dua mada na kena ivakaraitaki na pato. O yau mada e dua au dau pato. Dina sara, io. Vei au e dina, e rau da kaya, sega ni vakaivava, rau da kaya, ia sega tale dua na kena vosa, vei au e vosa vinaka na pato, e rairai vu mai na vosa vakalou ni ga. Ga. Na kena vakasama ni o pato vakalevu, o ni yava vakapato. E qori dua na. Io. Oi, vei kemuni e donu vinaka sara ga. Koya e lavetaka mai na pato. Ia, oi, sega ni dua na kena ca qori, io. Sa vutuniyau kina na noda vosa. E so ga au sega ni vakadodonu, dua na mataqali cava, veivakayadrataki, sa qai matau wale ga na loma ni 10 se 10 vakacaca na yabaki, na yadra vinaka. Oi, e qori e cala vei au, e dau vutivuti na daligaqu. Yadra vinaka. Ni da veivakayadrataki, e sega kina na vinaka. Oi, e donu, ni yadra. Ia, donu. Ni yadra se drau yadra, dou yadra, mutu yadra. O ira kece na vosa qori e donu tiko. Ia, ni sega, e vosa vou sara ga, se ivosavosa vou na yadra vinaka. Ni yadra vinaka na vica na yabaki sa oti sa nomuni vakadikeva sa qai lako cake tiko mai kina. 10 na yabaki sa oti. Au vakabauta se lako sara mai muri. Ia, ka vou sara, ka vou. Ia nikua sa lelevu sara ga na cakava tiko. Io, ia na, ni da vosataka na vosa dina vakaviti e cala. Yadra vinaka. E cala, io. Na vosa vakaviti dina, eda kaya yadra ga. E sega ni dua na vinaka e tu kina. Kevaka ga da vakabula, io, bula vinaka e donu. Ia na yadra sega. Oi, bula vinaka e donu. Io. Sega ni yadra vinaka. Sega. Ia. Vakasamataka na nodra vosa na itaba, na vosa ni nomu ta, nomu na, sega ni bau rogoca vakadua me rau cavuta na vosa qori, yadra vinaka. Sega. Rau na veivakayadrataki, rau na kaya, yadra. Yadra luvequ. Cava soti. E yadra, se yadra na cavuta ni yaca i koya vakayadra vua. Ia sega kina na vinaka, qori qai ka vou. Ia, ni sa vakaraitaka tiko ya na pato, e vinaka, e kuria na noda vosa, e cala na yadra vinaka. Cava tale eso ko sa cala tiko, ko sa okati tiko me donu tiko ena gauna oqo? Oi, e levu sara, da wilika mada ga vakalevu na ivolamata, na veivolavolai, cava mada e dua au raica ga ena nikua se nanoa, awa, oi. Au sa qai vakamacalataka oti na nau ni sosomi, na nau ni sosomi vaka na o yau, o iko, o koya, o ira, o iratou, na cava. Lelevu nikua, era sa vakayagataka cala na nau ni sosomi. Me vaka, au a wilika sara ga e dua na ivola nanoa. Ira sa lako. Ira sa lako. Cala. Cala qori. Io. Vosa vakaviti raraba, era sa lako. Era sa lako i vei? Io. Se, ia, qori e dua e dau yaco vakalevu, e? Se, keda sa vakaloloma. Keda sa vakaloloma. Na kena dodonu, eda sa vakaloloma. Sega ni keda. Na keda e tiko na gauna e vakayagataki kina. Rawa ni kaya, eda sa vakaloloma o keda. Io. Se era sa vakalolomataki keda. Io, donu. Ia me tekivu kina na yatuvosa, e sega ni keda, eda. Se meda, se nida. E sega ga ni keda. Vaka au dau rogoca sara ga vei ira na gone nikua, era vakayagataka tale ga na iyau ni dodonu me u. Me vaka na kena vosa dina vei keda, o yau, meu sa lako. Ia nikua ra kaya, me yau sa lako. Me yau sa lako. Io. Donu ga me yau sa lako. O se, io, se meu sa lako. Meu. Meu sa lako. Meu sa tatau mada, meu sa lako. Io, donu qori, io. Sa dina. Rogo. Io. Vakatavuki ga duidui, mequ sa lako. A ka da vakatavuki, mequ sa lako. Mequ sa lako. Io. Io. Check ia. Ia vaviti raraba meu. Vata kei na mo, me vaka, o iko dodonu mo moku, kaya mada. Ia levu nikua, vakabibi o ira na gone, era kaya tiko, o iko mo iko sa moku. Ia, ia. Ia. E vinaka ni bula na noda vosa, ia meda, ia mada ga ke o rogoca e dua na gone ni vosa vaqori, na vakadodonutaka. Cala na vosa qori. Vata kei kena iotioti, kena iotioti, qori, yacova sara sara so na qase, ni ra kerea e dua na ka. O keda da kerea, au kerea mada meu vakayagataka na nomu masese, dua na ka vaqori, e? Levu ra qai vakacuruma kina, ke rawa. Au kerea, ke rawa niu vakayagataka na masese. E qori sega ni vosavosa dina vakaviti. Au kerea ke rawa. Oi, e. Ke rawa ni, era dau kaya. Ia, e sega ni vosa vakaviti. Sega ni kena vosavosa. Ia, sega ni kena vosavosa makawa. Ia, kau mai na vosa vakavavalagi. Vavalagi era sa dau, era kaya, da kaya beka, I'm wondering if I can borrow. Oi. Sa vaka na vanua e mai kina na ke rawa niu. Ia, vakaviti dina, ni sega ni, au kerea mada, au bau vakayagataka na nomudou masese, se cava. Sa dina. Vinaka sara vakalevu turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa. Au vakabauta sa toboki keda sara tiko vakatotolo na liga ni kaloko, sa vo tale 25, 20 na miniti me 6 na kaloko, e. Ia, qasenivuli Paula, dua mada ga na iotioti ni nomuni tukutuku ena isevu ni nodatou porokaramu oqo na Noda Viti, na cava me keimami na namaka ena macawa ka tu mai. Au kila ni 14 tiko na yasana, tou sa na qai rawa ni tekivu tara yani na vosa vakacava, na cava soti na kena itukutukuni. Dua mada ga nomuni vosa raraba vei ira na veiwekani era sema tiko mai qo. Lelevu tale ga, matai, sa qai boki kemunu vakadua, se sa dede era qai boki kemunu ena Radio Bula Duavata. Lelevu sara vakabula tiko mai vei kemuni ena vatavata qo, na nodatou live tiko ena yakavi nikua, qasenivuli. Io. Vinaka vakalevu, ka ga au via kaya, kevaka dou vinakata meu sereka na vosa ni yasana, meda nanuma ga ni yasana e sega ni ka vakaviti, e ka vakavalagi, era bulia na kai valagi na gauna vakoloni. Na yasana. Io, e sega ni vakaibalebale vei keda. E so e vaka, na Kadavu, io, e vakaibalebale, e tiko na vosa e rawa ni da kaya, qo e vosa vakaKadavu. Ia meda yasana Naitasiri, da kaya mada. E duidui vakalevu na kena vosa. E tiko na vosa vakaNaitasiri, qori ga Navuso. Kei na so na koro veivolekati, e. Na yasana lelevu me vakataki Tailevu, Naitasiri, Ba, e ya 30 vakacaca na vosa e tiko kina. Era qai duidui sara vakalevu. Kena ibalebale, e sega ni dua na vosa wale mai Viti, e sega ni dua na vosa vakaTailevu, e sega ni dua na vosa vakamacuata, e tiko na vosa macuata mai Naduri. Ia, e duidui sara ga na vosa ena veiyasai Macuata. Da kaya mada ga ni da lako i na Vuniodi, mai na yasana o Macuata. E vosa e duidui vakalevu kei na vosa mai Naduri, na koro ni turaga na Tui Macuata. Ia, kevaka da dewa ga na yasana o Cakaudrove, Gasauva, se o cei, Tawae, vosa qori e tautauvata kei na vosa vakaVuniodi. Me baleta na yala ni yasana e sega ni vakaibalebale na vosa. E levu na vosa era vakayagataki na rua se sivia na yasana. E levu na yasana e vakayagataki kina na 20 se 30 na vosa era duidui vakalevu. Ia, Qori dua na isau ni taro qori, e kena ikarua. Au na marau ke ra taro mai na vakarorogo tiko. Sega ni macala kemudou ke ra vakau i taro vei kemudou, au na qai tu vakarau meu sauma na macawa mai qo. Vinaka saka vakalevu turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, sa koya na isevu ni noda veitalanoa kei qasenivuli Paul Qereti. O ni sa na sureti tiko yani macawa mai qo, gauna vata ga, 5 na kaloko, oya na yakavi ni Lotulevu, ke se tu na nomuni vakatataro, rawa ni o ni na qai vola toka ga mai vei keirau ena yakavi vinaka nidai qo. Keirau se ratou tukuna vapalagi, se tip of the iceberg sara. Tou na qai vakekeli tale yani vakamalua ena macawa ka tu mai. Qasenivuli, ena vukudra na lewe ni wetatou matavuvale levu i ei na Radio Bula Duavata, keimami sa vakavinavinaka vei kemunu ena nomunu solia tu nomunu gauna me ta mai veitalanoa ena yakavi vinaka nikua. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, eda sa na tomana na noda porokaramu ena yakavi vinaka nikua. Vakadua tale, vinaka na sema tiko mai ena noda porokaramu ka mai sevutaki tiko ena yakavi vinaka ni veiqaravi edaidai. Oya na Noda Viti kei qasenivuli Paula Qereti ena Radio Bula Duavata, San Francisco, me kauti keda vata mai.